Tere päevast, kuulajad! Meie fännisektor on 43. episoodiga täna teie ees. Elame suurte muutuste ajastul. Eestis vahetub peaminister, Ameerika president saab kuule ja Hispaania on taas Euroopa meister. Ja ma arvan, et miks me nendest esimesest kahest asjast nii vähe tegelikult räägime kaugi sellepärast, et EM on kõik meid kuu aega hoidnud oma lummuses. No jah, ma olen täitsa nõus ja kui nagu veel ära tuua, siis maailmas üks asi on ka ikkagi veel jätkult kindlasti Inglismaa karikaid ei võida. Jah, et Harry Kane võib Tottenhamist lahkuda, aga Tottenham ei lahku Harry Kane'ist kunagi. See on uskumatu, et see, kui siin oli need meemi võistud ja need kõik, mis siin on olnud meil siin turniiri vältel, et ongi, et Eestil on isegi viis karikat ja Kane'il jätkult nulli, et see on kurb. No. Paskotsi Tottenhami mängijana võits rohkem karikaid kui Kane'il. Et uskumatu. Jah, aga filmime seda siin taas ilusul rõdul ja sellega seoses mõtlesin just küsida, et Kermo siin on rõõmselt EM-iga endale kassat täitnud, kuuldavasti on ostnud endale piletid Arubal ära juba summade eest. Ja kuidas läinud on? Mis on sinu kõige võitvam panus on? Mis on see kõige kõrgem konf nagu, mis sa võitsid? No kui me läheme kohe selle Ekvipeti nii-öelda meie turniiri juurde, mis meil ju Telegramis oli ja siis ei. Seal mul hästi ei läinud. Et Arubal piletid saanud, hea kui bussiga koju saab õhtud. Aga kui ma hakkan niimoodi võtta, mis kõige suurema koefiga võit oli, siis ega nii erikselt olegi meeles. Võibolla oligi see, et kui ma suutsin panna selle Sveitsi edasi päevas või Itaalia ostu. Okay. Mitte midagi sellest väga erilist. Aga ise? Mina ei ole see tsükkel mänginud, jah. Et kuna ma ikkagi... Ei see tsükli ohele? Jah, siis ma... Ei see tsükkel oli sul. praegu ei ole panustanud, sellepärast, et... Ma ei tea, kuidagi muu eluga on liialt palju tegevust olnud, vahetsin töökohta. Ja, aga ennustusvõistlused mängud sükste? Ei, kuskil ei osalend. See tekitab musse. Ma pean selleks, nagu mul liiga kiire oli. Mul oli rääst, ma ju mai kuust üldsin kolme töökoha peale. Ja siis mul oli liiga kiire, aga ma, nagu, kui ma juba nagu ennustan, ma tahan nagu ikka nagu päriselt ennustada. Nagu, vaata. Ma ikka töötan läbi, nagu mis tiim on ja kus ja keda ja mida, millal ja miks. Aga nagu seda, et suvat klõpsida niimoodi. No seda ma ei suuda teha, ma nagu vihkan ennast ja armastan jalgpalli liiga palju, et kui lihtsalt läbi klõksida nagu vaata. Et ma ei suuda. Ma nõus, jah, ma tuleb mingi autistlik kaldus, aga ei, kurat, see ei saa ju nii olla vaata. See ongi, ma arvan, tegelikult ju väga normaal asja, et kui teha, siis juba korralikult ja kui ei, siis mitte üldsegi nii, et kõik õige ma arvan. Jaa, ei noh, ma ei tea. Elame, näeme. Aega annab arvutus, kas see oli õige otsus. Arvad, et oleksid võitunud juba, näe? No, ma arvan, et mul oleks nagu... kui Taani ja Ukraina oleks sõlts paremini mänginud, ma arvan, mul oleks päris hästi läinud. Aga jah. Läki 26 mm siis uuesti. Siis ma panen kõik ennust mängu kinni. Et selle turniiriga ka on see mõte, nagu, et sa saad nagu reisid tagasi vaata, et sul on nagu taadi puhutu vaata. Et meil sai EM tegelikult ju eile läbi. Aga juba tahaks veel. Tahaks veel ja veel ja veel. Õnneks meil on Eesti jalgpall, mis meid hoiab ja... Edasi kandub, aga lihtsalt see EM, lihtsalt noh. Aga mina selles suhtes nagu naudin seda väikest puhkust, et suvi on jalgpallist natuke rohkem vaba. Seda küll, et muidu on see jalgpalli üleküllus ka liiga palju, aga lihtsalt see EM-il see kell kolm, kui ela kolmene mäng, siis sul on kella see seitsmene mäng, või noh, kella neljane, kella seitsmene ja siis sul õhtul on veel kella kümnene mäng, et no see helitas ära, et tahaks veel ja veel ja veel. Ja samas elutempot oli väga raske nagu hoida, vaata, sa ikkagi üritad nagu... No elu käis jalgpalli rütmis. Jaa, aga kui sa üritad peale tööpäeva veel trenni jõudes, kus sa seda jõuad nagu väga jõuaga, et sa pead kuskil offerdama nagu. No jaa, aga siis sa mingi magad nagu mingi 6 tundi või? Ja Copa America ka veel. Selle on pikalt ela. Ei tea. Võibolla suvel keegi ei magamudki. Et... Jaa, aga lähme siis... Vigem ongi ju noorematele hea, kes suve puhkused nagu olist ja niimoodi. Et... Mul on siuke tunne, et noored töötavad ka kõik nagu. Kes Tallinnas vähemalt, kes panevad siin rattaga volti, polti, mida iganes. Et selles suhtes tore. Et noored saavad oma sellest töökultuuri kasvatada. Aga lähme siis EM-i juurde, et pikk turniir läbi saanud. Kus me alustame? No, mis me... Lähme ikka kohe finaali juurde, et mis me siin tagasi hoiame. Ja lähme esimese mängu. Esimese mängu juurde, saaksam soitima. Aga jah, finaal. No, kus vaatasid? Mina käisin vaatamas seal Rotermanis suure ekraani peale. Oli rohkem Inglismaa Hispaania fänne? Oi, Hispaania fänne, ma ütleks, et siuke 3-4 korda rohkem. Nii palju rohkem siga? Jaa, jõhkralt. Vaata, Inglismaa fännid on ikkagi need
kodus nagu 35 pluss vanuses pigem. Vaata need, kes ikkagi olid noored sel ajal, kui see Premm hakkas esimest korda nagu telekast tulema, kui see võimalus oli seal mingi või kes mäletavad seda vaata. Kui Soome pead see nagu vaadata. See põlgkond on veel nagu, ütleme siis rohkem Inglismaa fan. Et ma ise tajun seda, et alla 30-sed, et need on juba siuksed Hispaania. Pigem ütleme siis Hispaania, sest nende noorus või see nii-öelda kujunemise ajal oli see Hispaania 2008-2012, see tiki taka või et... Ja sellepärast on need Hispaania fänne nii palju ja see Real Madrid Barcelona nii-öelda vastas siis toitis ja see kandus ilasse ju video mängudesse niimoodi, et see on väga suur selle tõttu see nii-öelda Hispaania toetajate nii-öelda osakaal just nooremas kundis. Ja neid oli seal eile väga palju. No mina, kes ma ikkagi töötasin 5 aastat Lasnamäe lõpetajana, ma ikka nägin seal oma endisid õpilasi kümnetes nagu. Hispaania särkidega siis? Ei, mitte Hispaania särkidega, aga Hispaania poolt ja no. Täie rinda nautimus ühesõnaga. No võib-olla isegi liiga täiel, kui ma ikka vaatasin, et mõned on ikka alajaalised ja mingid kahtlased topsid seal käisid, aga jah. Ma olen kali. No ma tahaks olla nii naiivne, aga ma ei ole. Aga jah, mina vaatasin seal, kus sina vaatasid? Mina no tegelesin ühe suure saatega, mis meil enne finaali neeti ka TV3-s. Ja see pärast seda läksin koju, sest et no olin väga rampasinud. Ja jälgisin lihtsalt finaali kodunt ja nautisin. Aga finaali eel, sinu oks oli selgelt, et Hispaania ära võtab? No ma kõikidele oma tuttavatele sõpad ütlesin, et Hispaania võidab. Ja ma veel isegi olin nii julge olnud, et ütlesin, et 1-0 Alvaro Morata. Aga no päris nii ka ei läinud, aga no Hispaania kõik ära võitis selle. Kuigi no päris paljud ju rääkis seda, et no turniiri jooksul alati ongi nii, et sa alustadki kehvasti järjest mängud, sa oled paremaks nii nagu Inglismaa ju läks. Aga lihtsalt Hispaania, kes võitis kõik mängud, mis juhtus ju ajal esimest korda, ikkagi oli no, väga vaatavilt, kus nad terve turniir mängisid. Ja esimene tiim, kes ju võitis kõik mängud, on ju. Mm-hmm. Et teine rahvusvahelise tasandil siuke tiim oli 22 Brasiilia, kes võitis kõik mängud. Aga minu mõelest vaata, siin on ka, eks see on ka siuke loogika. Loogikat. Ma võidad kõik, siis võidad turniiri. Ei, ma just loogikat meie Eesti Jalgpalli Liidu suhtes, nagu seal kasutatakse ka seda väljendit, loogikat väga palju. See on tulnud igapäeva kasutusse mul juba. Aga et kõik suruvad on väga kaitselisest, sul koondis on ju nii vähe koos. Sa näegi sellest nagu pigem nagu kinnisemat mängu, pigem igavavad. Aga Hispaanias, kellel on siis... treenerise Luis de la Fuente, kes on endaga kõik need noorusklassi asjad läbi teinud, et see koondis on tegelikult nii pikalt kokku mänginud juba, noorte klassis ära võitnud, mis sa võitsid U19, U21, Oja Sabalid, Merinod, ja need mängijad on seal Fabian Ruisid ja Rodrid ja Olmod, et nad on kõik nagu koos juba võitnud, tegelikult on väga kaua koos mänginud, et see mõistmine on väga hea ja sellepärast said ka tegelikult, et seda nii-öelda no, ründavad vertikaalselt ettepoole suunatud jalgpalli nagu väga hästi ka mängida. Ja teine asi, mis ma arvan, mis Hispaania puhul ka tegelikult silma vaits, et mis on kaks Hispaania kõige võimsalt jalgpalliklubi? Real Madrid ja Barcelona. Aine. Mitu Real Madrid ja Barcelona venda olid algkoosseisus? Realist oli algkoosseisus Dani Carvajal. Ja Barcelonast? Barcelonast Lamine Yamal. Kas sa mäletad Hispaania koondis, kus oleks niivõrd vähe? Ei. Kunagi ma mäletan, see ülega oli siuke, et Barcelonas 7-8 ja Realis 3-4 võib-olla. Nüüd on see kahe on siis suur alkoos. Aga nüüd... Ega, no praegu vaatad enne Bilbao, siis Real Madrid, Sociedad, Al-Nassr, Chelsea, City, PSG, Leipzig, Barcelona, Morata, Bilbao. Enne. Morata ja Bilbao. Tähendab... Atletico Madrid ja Bilbao. Aga enne, noh. Päris tugev ka paski mõju on nagu noh nii Nico kui ka Laporte on ju noh Lenormand kes tegelikult on ju Prantsusmaal Prestis üldse üles kasvanud Breton aga võttis siis Hispaania kodakondsuse kuna ta 7 aastat Hispaanias elas. No mis on seal Ajara Sabalid ja Merinod ja kõik nad läbi lõhki ja samas vaata kes neist selles koosseisus tegelikult läbi Barcelona süsteemi tegelikult tulnud on Cucurella Olmo samamoodi tegelikult aga just see, et nad nii vähe olid Real Madridi Barcelona mängid, et võib-olla see nagu
vastas siis nende vahele ei jõudnud sinna nagu koondise sisekliimasse. Ja no see ongi ka, et Tela Fenta on öelnud, et talle meeldib töötada mitte superstaaridega nii-öelda. Ja ta ongi selle võistkonna teinud, et see ongi võistkond. Et seal ei ole ühte suurt nime. Et jah, et turniiri jaksul ongi kõige rohkem räägitud ilmselgelt ju Nico Williamsist ja Lamine Yamalist. Aga noh, turniiri minu meelest üks X-faktor oli Hispaania puhul Dani Olmo kahtlemata. Fabian Ruiz oli väga hea. Ja no turniiri panimaks tunnustati Rodri. Ma ei tea, kas ta minu siimus oli turniiri parim mängija, aga ta oli väga-väga tähtis mängija. Mis näitab Hispaania klassi? Poolajal Rodri läks välja vigastusega. No kuule, need, mis seal säutsu maailmas hakkas kohe tööle, et nüüd on Inglismaa võitnud ka. Jaa, aga kas teine poolaeg nagu märkasid seda, et Rodri ei olnud? Ei, no Martin Subimendi tuli ja mängis väga hästi. Ei, täpselt sa lõugid saanud, et Rodri on puudu. Et täitsid aru, miks Arsenal ja kõik seda Subimendit taga ajavad. Ei tunduski niimoodi, et peale et selle Rodri välja minekut, et kuule Inglismaa teha on ja toodake oma šants ära ja nagu võtke. Aga tutkit. Tuli enne kui Inglismaa teisel poolel sai palli puutades, oli palli juba nende võrgus ära käinud. Oligi, et Lamine Yamal sai väga palli, tõusis keskele, nägi, kuidas sõber Nico tegi jooksu ja palli sarises. Ja kus juures. Absoluutselt kõik Hispaania mängid oli selleks rünnakus palli puutunud. Enne kui Inglismaa palli puutunud, oli kõik Hispaania mängid palli puutunud ja palli oli võrgus. No fenomenaalne hispaanlane. No, see ongi hispaani, mida me arvastame. No. No, Inglismaa värid peavad korra nüüd silmad ja kõrvad kinni panema. No, jalgpalli võitis heile. Jah, seda kindlasti. Ja... See ongi see, kuidas sa tahad ju näha, kuidas turniiri võidetakse. Et sa oledki teisest nii üle. Aga no, see mänguseis 2-1 ei ole ju seda, aga mängupilt iga mängi Hispaania on kõigis parem. Oli. Aga ma nägin... Southgate. Kui just Saksamaa, kui mu nüüd Saksamaast võibolla Eesti. Aga Southgate'it ma nägin tahet ikkagi seda mängu võite. Siis kui ta petus, kui 2-1 töödi. Ei, siis kui ta nagu Keini välja võttis. Jah, see oli väga see oli nagu suur märk, vahetus. Et ta valmis minema riskima sellega, et nad lähevad võidama. See oli väga suur vahetus, oli Watkins sisse tuua. Ja no, kes on teinud maha Jude Bellinghami siin? Ta andis suurepärase söödu seal Watkinsile ka kohe, kui Spanja 2-1 lõiu mäetan. Ta andis värava söödu veel Cole Palmerile. Ja, sa mõtled see Watkinsi pööre, kus ta nagu pööres ja paljaks liiga. Ja et no Bellingham andis ära sõdu veel Palmerile ju, kuidas ta tale hästi jättis. Ja, no, aga Bellingham minu... ise nüüd jah, ei saanud. Nagu ma ise eile ütlesin, vaatasin paari Itaalia fänniga, sattusin kokku seal. Need teavad kõltsi mida kelpelis. Vanad Sokerneti legendid Kanu ja Marek ja ka Eesti koondise Ben Rando ja aga et Harry Kane'ist saab tulevikus väga hea number 6. Kui ta just jalgpalli karjääri näeb. Ei, no, ei, aga vahata, kus ta mängib. Inglismaal on väravat vaja ja kurat, sa mees, kaitsid kes Hispaania, kes kaitsid on oma kasti joone peal. Ja siis tema ründajana vahib selle kõrdi keskringi, selle ringi juures palliga. Otsib, ta majub nagu nii madalale, et nagu see, ma ei tea, see lahendus ongi, kas siis mängite nagu Tonyt ja Kane'i või nagu Kane'i ja Watkinsit või nagu veel paremi jätta see Kane lihtsalt pingile. Minu mõelest on nagu ilma Kane'itega Bellingham on palju paremini mängida, tal on seda ruumi toimetada, sest Kane tuleb jälle nii vastu. Ja minu mõelest sellega, kui seal 60-tel midagi võttis välja selle Kane'i, sellega nagu Sokkad näitsid ikkagi tahab finaali võita. Ja ma arvan, et edaspidi lihtsalt Inglismaa tõesti Inglismaal võibolla oleks ka vaja sellest nagu semi Hispaaniat teha, et võibolla need Aston Villad ja Crystal Palace'id mehed toovad paremini seda tiitlit koju kui superstarid. Ja nagu Kane on kahtlemata hea olnud, aga minu mõelest tema mäng ei toeta teisi Inglismaa mängijaid hetkel. No Kane'i puhul me oleme alati antud talle meeldib palli jälle küsida. Ja ta lükkab selle palli äärtele, et ta saab ise uuesti kassi liigata. Kiiret, seal keegi aga jah, Inglismaal ei ole Nico Williamsit ja Lamine Yamali. No, potentsiaalselt ju võiks olla, või nagu vabandust, aga Anthony Gordon võiks olla selline mängija, kes läheb. Kaju Saka võiks ka tegelikult olla ideaalis. Aga ta ei lähe, sa juba tead. Ta on kiire. Ei, ta on, aga sa tead, ta ei mängi nii. Ta ei taha, ta kunagi mängis, ta enam ei taha. Nüüd ta tahab ka tulla vasakuga keskele. Hea lüüa peale. Ja. Nagu Foden, nagu Palmer. Nagu... Olad kõik. Jah. Ei, pole midagi öelda. Hispaania nagu vääris võitu ja nii, aga ma arvan, et Inglismaa
nad jätavad küll Southgate'i alles, aga ma arvan, et tegelikult neil oleks ka vaja Southgate'ist natuke, siis neil oleks vahetust. Kedagi, kes nagu julgeks rohkem riskida. Neil on vaja treenerit väljaspool Inglismaalt, ma arvan uuesti. Ja ma veel arvan seda, et... Aga keda siis? Ma kohe niimoodi oska öelda. Võib-olla Pep Guardiola. Aga lihtsalt see, et kui Inglismaal üks-üks Palmer, siis midagi mus hakkas küll juba evakindlaks muutuma, et äkki Inglismaa ikka võtab ka ära selle, et äkki see asi lähebki koju ära. Aga ikkagi paar minutit läks mööda Hispaania, pani jälle selle vurri käima. Tuli see 2-1, kus Marco Kureia tegi suurepärase eeltöö, super pass. Ja see oli see rünnak üldse, kunas see läbi kombineeris oma vahel, ära see pall uuesti Kureiale ja juba vaatasid, et sulu seis kordusest. Ja mulle tundus ka, vaatasin, mis tõra see on sulu seis. Kõik vaatasid, see on sulu seis, sest see kaader näitas, see oli metlik kaader. Aga siis pärast varjupilt näitas, et, no, et ei suutnud John Stones olla normaalses asendis sel hetkel. No, mina tegin seda, mida ma alati vihkan, kui mul keegi lähedastus teeb nagu seda, kellega võtti vaatad, et vaatad türa sulu seis. Ma tõmbasin ruttu flashcore lasti, vaatasin, et ei loetud ära nagu mängem edasi. Siis ta tead, telepilt on maas natuke. Mm-hmm. Et siis oli nagu, et Kaval ikka. Aga ei, jah. Hispaania ikkagi vääris võitu ja Inglismaal on nagu mida parandada, aga kes olid sinu jaoks kolm turniiri parimad mängijad? No see on kohas ikka väga paras pähkli küsimus. Kolm turniiri parimad mängijad. No nagu võtsin välja minu silmis Dani Olmo oleks võibolla võinud olla turniiri parim mängisegi. Kui ma veel tooksin neid mänge välja, Nico Williams, Lamine Yamal, Rodri on ju ja kas sa oled praegu tähele pannud, kõik on hispaanlased. Mm-hmm. Aga samas, kui ma võrdame nüüd teiste koondistega mängumehiga, siis sega ma väga ei peagi võtma neid teisi mängumehi. Et minu mõelest see on täiesti aus, kui me praegu räägime Andy Spansest. Kakpo tegi väga hea hooaja, väga hea turniiri omadust. Aga noh, kas sa saab top kolme? Minu siis mitte. Aga äkki sa tahad ise öelda enne kolme, et ma veidi mõtlen. No see hakkab kopeerima. Ja, aga see ongi raske mitte. Mina panin Olmo number 9 sellepärast, et see viimase minuti. Ja just see 90 minuti see, kui ta peaga joolevat ära võitis. Et see tõstis. Mm. See tõstis. Siis number 8. Ja ma panen kedagi, kes langes Hispaania vastu välja. Langes Hispaania vastu välja? Ja. Kes langes Hispaania vastu välja? Mamardashvili panen mina mängi number 8. Turniiri top 2 mängija? Jah. Okei, nii edasi. Sest tema roll oli minu mõelest Gruusia meeskonnas väga suur. Ja kuidagi ta äratas üks väiksele kaasvõidus, mingi üks romantilise tõukade. Turniiri parim värava. Ja... 29 tõrjad 4 mänguga. Metsik. Et mina panen tema number 8 ja kolmandaks. Pikalt mõtlesin selle üle ka Hispaaniast. Kas Rodri või Fabian Ruiz ja annan Fabian Ruizile prat. Ei hakka, annan ikka Fabian Ruizile. Ta siin öelda vaata, et sellepärast, et Rodri mängib City, see kurat, Ruiz mängib mis peeske. aga Ruiz tegi ka minu mõnes suurepärase turniiri, dikteeris mängu ja see, kuidas see Saksama vastuse üks pööre, mis see oli lihtsalt tehniliselt nii filigraalne, kus seal kolmest mängist nagu vabaks tõmbas ja nii. Ei, ma tean, noh, Nico Williams, Vääriks, Lamine ja Mall kohe kuuled, ei paneks ikkagi. Võib-olla kohe kuuled need nimesid, aga võib-olla ei kuule ka. Aga ma ütlen ära, et kui Kermo ütleb, et Lamine ja Mall oli tema üks turniiri top 3 mängija, siis ärge võtke Kermo arvamus jalgpallis tõsiselt. Selge. Lamine ja Mall turniiriga suurim resultatiivne sõdumes. 4 värava söötu ja Mallil 1 värav. Nii. Et kas ta ei vääriks top 3 sinu silmis? Ei, minu mõelest oli ebastamiin ikkagi. No nii, aga nüüd kuulet. Dani Olmo number 1, number 2 Dani Carvajal ja number 3 panengi Nico Williamsi. Et jah, ja Mall ei mahtunud top 3. Aga Dani Carvajal ka, kes väärib ikka väga palju kiitmist, mainimist. Kui ta mängiks Inglismaa liigas, see PR meedia, oi kuidas teda pushitakse. Aga ta mängib Madridi Realis, ta on parem kaitsja, ta on üle võistkond kõik superstar täis. Ta ei saagi nii palju tähelepanu. Mees tõi Champions League finaalis ärava. Kas ta tegi 7+6 hooaja, nii klubi kui koondis 7 värat, 6 ära söötu. Ja räägitakse, et Ballon d'Or võiks võita võibolla Rodri hoopis, kellel on enam-vähem samasugune statistika. Aga me võtame Dani Carvajal, kes võitis Champions League ja EM-i. Kes lõi EM-il väravad, oli Champions League finaalis värava.
miks ei võiks Carvalho olla selle aasta parim jalgpallur üldse? Ma ei saa nagu minule ei pea seda üle kordama. Et selle võtame... võtame võitud Copa del Rey'd. Copa del Rey'd, jah. Läks paas sellega. Aga kui me võtamegi need selle top kolme, et siis Dani Olmo, kuidas ta tuli asendas täielikult pärast Pedrit. Ja no ta on ikka fantastiline mängumees ja kui me pärast räägime võid üleminekut, siis usun, et ka sel meel on tulesel ajal teine klubi. Aga lähme siis kolm suurimat nii-öelda. Ebanestujad. Jah. No, ma ütlen ühe kohe ära. No. Cristiano Ronaldo. Kindlalt. Kas ta on number üks siis üldse? Turniiri suurim ebanestuja on Cristiano Ronaldo. Jah. No mina ütlen siis number üheks Itaali koondis. Ai, ma võtaks mängi koondused ära teha. Ei, no sa ei saa päris nii. No. Siis ma võtaks number kahe ja võtaks Griezmanni. Minu mõttes Griezmann oli suurem ebanestuja kui Ronaldo iga tahes. Ei, no sinu suht ma midagi muud ei ootaks. Ja number kolm, kes ma paneksin... Kas sa saad Papeet panna sinna? No... Et kohat on ka see, et see nagu ninaluu asi muudab seda nagu... See muudab mängitama kahjuks. No, jah, aga nagu... Ei, no ta väärib ikka seda ebaõnnestumise silti. Aga Modrić? Ah? Aga Modrić? Ei. Modrić minu mõnest mängija. No ma räägin mängijast, no, aga... mitte nagu meeskonnast. Sellepärast, et noh, muidu oleks see pilt nagu... No, ta oli ondi kõige varem turniir. Hoopis teine. Aga... Ja no ma ei tea. Noh, Itaaliast nagu on ka kedagi sellest võib-olla nagu... Ma ei oodanki Itaaliast nagu nii palju. Ma võtaks Horvaatiast. Kes kaitse, kes minu mõelest võttis praaki, kas... Ajaks siis mängis see Šutalo äkki või? Josip Šutalo. Äkki oli. No, aga ta olikki sit. No, minu mõttes ta oli mingi kahes või kolmes väravas süüdi. Nagu. Või nagu kogu see Horvaatia oli ikka suur nagu... Ta oli pettumus. Minu mõttes see suurem pettumus kui tegelikult nagu Itaalia. Ei, minu silmis Itaalia oli suurem. Aga kui ma tooks kolm mängijat välja, no siis sa tead, et ma ei saa öelda nime nagu seda on Ronaldo seal lukkulas. Ta tegi... 39-aastase mehe kohta normaalse turniiri väravat ei tulnud väljakult. Penaltiseeris oli 2-2. Oleks saatud muidugi rohkemat, aga kui ma võtangi analüüsiks kõiki neid nelja mängus Ronaldo mängis, siis ega tal ei olnud siukest. Aga Zelinski ütles, et sitte on. Ma saan aru, et sa oled Zelinski paadis. Isiklikult tean teise paati. Et aga no, mehe viimane EM. Fantastiline, et kui me toome siin veel välja Oliver Giroud, Thomas Müller, Pepe, Toni Kroos, Ronaldo ja Modrić. Need kõik on need suurimad ebanestujad. Ei, need on legendid. No, aga püsi teemas, praegu oli kolm ebanestujad. Nüüd sa hakkad rääkima tähtedes kuust. Neid legende me ei too siia ebanestujad tulka. Miks? Ka legendid ebanestuvad. Jaa, aga see ei ole sobiv koht praegu. Eks siis minu ebanestujad on terve Itaalia koondis. Et kui sealt midagi head välja tuua, siis oli Donnarumma ja Calafiori, aga muu oli unnik. Teame kõik mida. Siis, no reaalselt ma ei saa tuua sealt nagu, ma ei või tuua ju, ma toon Giorginio välja ja üle need 10 meestelt väljakult. Nii ka ei päris saa. Saad küll. No Itaali koondis ma ütlengi, et oli minu jaoks väga kefa ja see ongi number 1 lihtsalt. Kõikide teiste mängijate. Vaata, et kuuleb, pange tähele, kui kunagi tulevikus ees on mustad ja rasked ajad. Siis selle asemel, et karistada üht inimest nagu Ronaldot, siis Kermo tahab kollektiivselt karistada. Kui teile valida, kas hukata üks inimene või terve küla, ta hukkaks terve küla. Nii, number kaks on minu silmis Antoine Griezmann. Ja number kolme saavad sõbralikult ära jagada Bruno Fernandes ja Bernardo Silva. Et selle tiitli võid nad käsi võtta. Itaalia, Griezmann ja Bruno ja Bernardo. Aga ma arvan ka seda, et ta oleks parem mängid, kui Ronaldo poleks olnud. No mõni arvaks, et Porto oleks parem mängid, kui Bruno ei oleks olnud. Seda ma arvan ka. Nii on raske. Raskema. Jalgpalli on. Aga Itaaliaga. Ma ei tea, mis selle inimeste ootus Itaaliale. Valitsevad Euroopa meister, tiitlikaitsjad. Sa tiitlikaitsja ja sa mängid nii, nagu need teised tiitlikaitsjad iga turniir on mänginud. Ja ka vaata seda satsi. Kes seal need tiitli kaitsid on? Ei, aga kes siis neli aastat tagasi oli? No kolm. Kellini. Vanur. Bonucci. Need ei olegi. Seal on täielik. Nüüd sul on Calafiori. Seal koondises toimub päriselt see, millest Eesti jalgpallis räägitakse. Põlgkondade vahetus.
seal on päriselt, see on nagu tükk sitta, mis ujub kuradi vee peal. Saaks ise ka elada. Ja tegelikult nagu ma ei edas paletile nagu mitte midagi ette. Selle koosusega polnki nagu noh. Oli võimatu sõitsi võita. Ma ütlen võimatu. Aga ilmetu ja näot on Itaalia. Jah, aga ilmetu ja näot on sellepärast, et neil pole praegu seda mänge kvaliteeti, mis neil tavalist on olnud. Ja Spalletti, eriti selle Spalletti 4-3-3 süsteemi jaoks. Morella on seal kadunud ja nii edasi. Et kui me võtame siin mingi 2002-2006, kui olid Del Piero, Toiti, Vieri. Ja need on superstarid. No, Inzaghi, siis praegu vaatad, et nagu, aha, Scamacca ja mingi kuradi argentiinlane. Ma tead, kui... Muudad pakkis Calafiori, mitu hooaega, tippas on veel teinud on. No, nii oligi top üks. Ei noh. Üks parimad Itaalias. Üks parimad Itaalias, siis ei ole nagu aga kõrge tase. Nagu. See on praegu Eesti liigas, kuradi... Andres Vaher ütles, et sa oled parem kui esiliiga kordi pokki vend. Et point on nagu selles, et Calafiori mitu hooaega ta tipptasemel teinud on. No me ei ole või näinud ühte kahte nüüd. Kahte lausa või? Ei no, võitakse üks nüüd. Jah. Üks hooaeg tipus. Ja selle pealt loota, et ta on mingi hull Itaalia koondise kandja. No ma ei, nagu ei usu sellesse. Ja seal on sellised suht lugeval koondisele neid vaja nagu mitu. Aga neid, kui neid ei ole, siis nagu, no seal ongi põlgkondade vahetus. Et Itaalias peavad need noored mängijad peatest ma endale koha kinnitama või siis ja mida võib natuke paletile ette, et võibolla oleks võinud mängida natuke teise taktikaga. Aga noh, see jää kui juba siis taktika avale otsustada nagu. Aga kindlasti. Aga kahtlemata selle turniiri parim siuks feel good faktoriga tiim parem kui isegi Hispaania. Gruusia. Ei, muidugi. Saad aru, nii nagu nakkaotsid Türgile, no, nii ma võiks Eesti koondise fänine staadionil käia ja kuradi iga mäng tuppa saada ja see oleks okei. Aga mida ma ei taha näha, on sellest kuradi allaandmist, ette kaotamist, kuradi grusiinid, isegi Hispaania vastu. Kurat, nad võitlesid. Aga me vaatame, et mängijad, nad ei ole kehvades klubides. Muidugi ei ole. Sul on valentsi väravat mees, kes me rääksime siin mõni episode tagasi, et ei osta suurturunõnide põhjal. Aga see Mamardashvili, kes on olnud top väravat kaks hooaega juba Valentsias ja nüüd see turniiri, mille ta kokku pani, turniiri parim väravat minu jaoks selgelt. Kui ma pärast räägin äkki neid ka korra üle top kolm väravaid, siis jah, Mamardashvili, sul on korrad skeeliad ja seal on, seal tehkisidki, kes on Mikatadze ja millest me rääksime ka veel, et Mets tegi talle ka uue selle lepingu ja nüüd Monaco oli suurema rahapataka lava peale. Et jah, Gruusia oli väga süpaatne sats, et isegi see mängis Spaania vastu, et me ju teame, et Hispaania võidab, aga nii ikka mängivad. See on kõik kaks, mis sa tahad nagu vastu, see outsider, et üldse tegelikult nagu Sloveenia, Slovakki samamoodi nagu, sa nagu elasid neile kaasa, et see on kõva ja ma arvan tegelikult see nii-öelda nende Gruusia emotsioon, Sloveenia, Slovakki tase on tegelikult see, mis teeb EM-ist EM-i, et sul ingis võib olla staare täis pukitud vendi, kes saavad 10 milli pluss aastas palka nagu. Aga sul lihtsalt mingi kuradi Sloveen kuradi jookseb lihtsalt nagu. Kes hiljem tuleb panna Flora vastu, aga sellest nagu, et see nagu, et su palganumber ei määr ära su tase, et see tase on Euroopa lihtsalt meeletul kõrge. Ja me rääkisime ju ka veel, nii kus ma nüüd see lõnga kera poole lei. Et me rääkisime ka, et kunagi, et need turniirid on 24 võistkonda, on 16 võistkonda. Kuidas sai Gruusia turniirile? Täpselt samamoodi nagu oleks saanud ka Eesti võinud saada. Et nad ju võib annesuid oma valiturniiril ja siis playoffis otsustamas mängus Kreeka lüksid välja näiteks. Et, ja see, kuidas nad turniiril mängisid, on tõesti mütsmaa Gruusias. Ja, nii on. Tõesti, nemad olid selle nii-öelda turniiri tugevaseks nagu feel good factoriga tiim. Väga, väga äge. Aga ja... veel toksid välja. Ongi Sloveenia saake. Ja. Aga ma pean ära ka mainima selle turniiri lemmikmomendi. Nii. Et ma ei ole seda veel üles otsinud, aga see oli äkki oligi Portugali mäng oli kindlasti, ma mäletan kellega, kui Bruno Fernandes viskas maha ja võttis kätt püsti nagu ja see Ronaldo tuli. Ja siis hoidis ta kätt niimoodi, Bruno on maas, Ronaldo hoiab ta kätt. Mis kuradi nagu asi see oli nagu, see on kuradi nagu parim Hollywoodi kuradi asi. Nagu. Mees tahtis aidata sõpra edast väljale. No ma ei tea, ma lõksin tooli ära vist. No sellega nüüd on nii. Aga, nii. Aga kui ma toks enda turniiri parim momendi, siis kõige ägedam oligi see Jude Bellingami käärdöök ikkagi. Et see on see, mis nagu panebki jalgpalli vaatama.
et ma võin enda kohta, enda kogemust rääkida ühe negatiivse loo kunagi, et oli mul judo võistlus ja ma olen endast selgelt nõrgemastasega juhtisin ja no, tegin pulli nii-öelda, ütleme. Ja siis vastane võitis viimase sekundi või heitest ära ja siis selle treeneri, selle poisi isa ja treener karjusid kõva häälega. Ot see ongi see, mille pärast me seda sporti armastame. Ehk siis, ja siis nüüd 10-15 stilema võtlengi, et see Bellingham ära. Et see on see, mille pärast me seda sporti armastame. Et järsku kui kusagilt Bellingham ja see käär lõõb. Oleks see olnud nagu Prantsusma vastu või kellegi suure vastu? Aga see ei loe. Aga ta rikkus, ei, ma tea, ei minu jaoks loe. Et ta rikkus üks väikse rahva, üks ennast salgava nagu üks ponnistus ära. Et sellest oli kahjulist. See on küll, jah. Värav oli ilus ja inglestele väga tähtis ja kõik nii, aga... Aga jah. Aga jah, ei, sellepärast me seda sporti armastame. Aga turniir ilusem värav. Aga kus mina olen Jamalile. See Jamal Prantsusma, see oli täpselt. Ma kirjutan nagu FIFA L2 ja bum! Aga samas, aga miks mitte Arda Küülerema? Sest tähtsus võib ka, jah. Küülerema oli kaugemalt. Vaata, siin tuleb jälle välja mehe valge särk seal all. Ei, rau. Ei, ma pole öelnud, et Jamali oma ei ole esimene. Ma siis küsin, miks ei võiks olla Küülerema? Ei, mulle Jamali oma meeldis rohkem. Ta oli nagu nii, langes ka, no ma ei tea. Maik, ma olin null santsi. Ta oli nagu perfektne löök minu mõelest, et sa võid nagu seda mängusituatsioonis veel nagu 1000 korda teha. See ongi sõike, et sa ei planeeri seda lööki, sa teed seda nagu instinktid. Nagu, et, no, nagu ma olen näinud Foden Champions League. Jah, et sa lihtsalt paned ja nii on. Et Foden nüüd see, mille ka mitu korda proovida läks posti või toodi ära. Et Foden härra James Bond seal turniiril 007. et tema jah, ei ennustu tagasi turniiru. Aga kui veel midagi tuua välja, siis ongi need top 3 ära võtsis. Pole nii meeles. No minu jaoks ma arvan, et Svili number 1, ma arvan, selle me... Ah, väravaid, ma uulisin väravaid. Väravaid. Ja ma arvan, et Svili kindel number 1. Unai Simon number 2. Ikkagi võitev ja hoidis puuri kõike päris puhtale. Et mis selle löödi turniiri jooksul, 4 golli või? Ah, Bigford? Tegelikult tassis kõik. Kui Bigford oleks Arsenali väravas, see oleks Arsenali 5 väravat. Oho. Nagu... Mutel eile... Lühikes söötajas ka mängides, ta peksab neid palle pikalt ja neid paneb ka möödana. Mul väike vend veel küsis ka, et kus see Inglisema koos esi väravat mängib? Mõtlesin Evertonis. Siis ta ütlesin, et Karli jaks on parem. Mõtlesin, et muidugi on. No täpselt. Üks on Arsenalist teine Evertonis. Et, aga... Facts. Aga lihtsalt, kui ma tooks ise oma top 3, siis top 1 Omar Svili. Teine Mike Mainan, kes oli ka väga hea ikkagi. Ja kui tuua kolmas, siis no... Ma ei tea, minu meelest oleks võinud Unai Simonias või robot olla ka värava suurus ja David Raia. Ja mitte mingisugust vaeti oleks ka olnud. No jah, üks on võitja tiim on ikkagi ja... ma ise ei mõtma korra Oblaki peale. Ja Oblak tegi väga hea turniiri. Et ainult see üks olukord, see Serbia vastu, kus ta juba täiesti laktaat samadega oli... 95. Nurga löök ja Luka Jovits pani peaga ära. Ja. Enne löök juba oli Oblak värava sees. No. Ja, ai, ma jään ikka selle juurde. Ja. Simon kolmas. Ei, Simon teine ja Oblak kolmas. Okei. Okay. Aga kes liigume EM-ilt edasi? Copa Ameerikale. No õudne. No, see, mis üleüldse seal toimus nüüd meie argi täna üldse siis. Ma ei tea, kas on ikka hea mõte anda usale nüüd see MM-i korraldamine siin ka aasta pärast, et see, mis seal enne finaali toimus läbi ventilatsiooni fännid läksid staadionil seal Miami's, et no täitsa uudne, no? No ma ei tea, elab üle, ma arvan, et selles suhtes, et ehk seal võetakse suuremad meetmed kasutusele ehk. Aga lõpliisu käid raule? Ei, kindlasti mitte. Kusjuures ju räägitakse ka, et kas oli jälle vargus päis päeva ajal. Kindlasti. Kolumbia penalti olukord, see on finaalis. Ei, või... kas on juhuslik, et... Kuidagi jälle? Jah, et Argentiina selle võitis. Ma ei oska jälle. No ja, me nägime samamoodi jälle Messi tutmas, nagu nägime Ronaldo Emil tutmas. Messi, kes siis ise vigastas ennast päris paasti ja see muna, mis ta seal lüpekas oli, pärast noin see oli... No see on päris jõhker ikka, et loodan, et meis saab ikkagi kiirelt terveks, aga Argentiina sai kätte ja Lautaro Martinez turniiri üks. Argentiina üks parimad mängijad, siis turniiri parimaks ja tunnustati James Rodriguez.
kes oli täiesti hea. Kellest on väga kahju, et ta ei saanud seda Kolumbiaga kätte. Et kui nad juba Uruguayd võitsid seal, siis ma ikka võitsin neile finaalis pealt. Ma tuleks tagasi alagruppi juurde, kus siis tegelikult minu meelest oleks pidanud Argentiina saama punase kaardi. Chiili mängus, kus see Küner Nokiga oli rekku. No kuule, siis seal mängus oleks, igas mängus oleks pidanud 3-4 punast. No rahu. Selgelt oleks pidanud. Aga juba sealt oli näha, et see on ära fiksitud Messi kasuks. Aga ei, noh, ma olin naljaks, ma arvan, et... Ma tea, kas sa nii Ballon d'Ori koefitsiat oled näinud? Messi on jälle top 3 seas. Et Messi, ma arvan, on tõesti läbi aegade üks parimaid jalgpallureid. Võib-olla, et... Oled sa seda kuulnud, et ma ise olen ka seda pannud enda puhul lähele, et Messi on läbi aegade üks parimaid jalgpallureid. Aga Messi fännitud, et ta on läbi aegade üks parim jalgpallur. Ei, ma olen kuulnud küll, jah, aga lihtsalt mina pean maailma parimaks jalgpalluriks just teist inimest. Isiklikult, et minu meelest maailma parim jalgpallur... Läbi aegade? On. Ivan Cruyff. Ei, no selle aastu ei saa midagi jalgpalli öelda. Et kuigi ta ei võitnud neid MM asju, aga ma arvan, et tema nii-öelda see pärand jalgpallile on kõige suurem. Aga selle üle võime nii muu kord vaielda. Aga kogu see nagu Messi võitnud sitaks Ballon d'Or, MM-i, kaks kopat. Aga minu mõnes koondise eest on teda tassinud alati üks mängija. Angel Di Maria. Ja Di Maria, kelle ka koondise karjääri saab läbi, kes on 36 aastane, siis koondise eest tema on alati see särava mängija olnud. Olgu ta siis 4-3-3 keskväljal, olgu ta siis 4-3-3 sul üleval paremal kui kõik mis positsioonis. Aga Di Maria on alati seda Argentiinat tassinud. Minu mõelest Argentiina jaoks on tema olnud alati palju vajalikum mängija kui Messi. Kõik räägivad Messis, kõik fotograafid on suunatud Messile sellepärast, et mida ja kuidas tegi Messi Barcelonas. Aga seda, mida ta tegi Barcelonas, ei ole ta mitte kuskil mujal ju tegelikult samamoodi teinud, sellepärast, et keskkond, mängustiil, mängijad on teised. Ma ei kahtle tema geniaalsuses, aga ma ütlen seda, et Di Maria on selles suhtes ikkagi selle koondise jooks on minu mõelest palju tähtsam mängija ja kes pani ka Kolumbia vastu, noh, nii mõneki ütlevad, võib-olla ühe oma parima koondise mängu nagu. Aga... No, minu silmis ta tegi väga hea mängu ka MM22 finaal. Jah, kogu see MM. Ta Di Maria ongi kogu aeg olnud. Ta võiks olla number uno nii-öelda selle retinas, aga lihtsalt see meediatöö ja see on Messi. Ja selle vastu me ei saagi. Et, samamoodi kui Portugalis mängib Bruno või Bernardo mängib paremini kui Ronaldo, siis me räägime ikkagi Ronaldost päeva lõpuks, et nii see elu on ja nii ta käib. Aga mis sa arvad, et kas Messi nüüd lõpetab koondise karjääri või üritab ikkagi MM-i ka? Ma arvan ja ma loodan, et me näeme Messit ja Ronaldot ikkagi 26 MM-il. Ma väga loodan, et me näeme nad ära veel. See on see viimale tants ja siis pakkige asjad ja minge pensionile, aga vaadaks selle asja ära. Muidugi loodan, et Messi see vigastus, no... Ei tohiks väga hullu olla pikas perspektiivis, aga ma arvan, me võiks veel neid näha. Aga kas Scaloni jätkab Argentiina treenerina? Jaa, muidugi. Argentiina tema käeval on ikkagi väga hästi mänginud. Jaa, ma isegi ütleks, et hästi mängid edukas olnud. Jah, no kui me võtame niimoodi, siis jah, edukas just on. Aga jah, mul on selle kopa suhtes tegelikult on kahju Kolumbiast. Ja Uruguayst. No mis teha, no, kui Argentiina see kaks korda Kanadaga mängida, siis oli ju ette teada, et see niimoodi loodud, et Argentiina selle võidaks. ja lõpuks see, kui Uruguay selle pronksi sai, oli ka ikkagi üle noad ära. Luis Suarez. Aga kusjuures, ma ei olnudki niimoodi Copa Ameerikaga kuris, et finaalis järsku ei hakatudki penaltid lööma. Et kas see oli ka jäänud kokkulepe, et ootame, kui Argentiina golden gooli ära lööb? Me ju eelmine nädal rääkisime sellest. Et on kohe penaltid? Ei, et finaalis ei ole. Okei. Jälle ma ei kuulnud. No sa ei kuule meid. Sa oled nagu Ott Lepland. Järelikult. Või Ott Sepp või Ott Tänak. Ei, aga no see oli... Raavi Ott. Et see oligi nagu sõike, noh, kuidas ma ütlen, noh. Jõuda nii pidi minema lihtsalt. Et kui Copa Ameerika võitis suur favorit, siis Eemi võitis võistkond, kellest tegelikult ju ei räägitud üldse kui favoritist enne turniiri. Et me kõik riigid sai ju ära nimetanud, aga Hispaaniat ju tegelikult ei mingid optaprogrammid, ei mingi... Me rääkisime temast, me ütlesime, et kui kõige ilusamat mängu näitav tiim, mitte kui favorit. Ja aga keegi kuskil mujal,
ei toodud üldse Hispaania kui favoriti välja. Et, aga kohe pärast seda esimest, teist, kolmat, noh, ei olegi midagi öelda, et äge. Aga mis meid suvel siis veel ees ootab, et siin ülemineku aken on lahti läinud. Mbappé tuleb kapist välja kui Real Madridi mängija. Dani Olmo, kelle me kahekesi valisime siin turniiri parimaks, temal saab täna 15. juuli peaks tal see aeguma see väljaostu klausel. Et klubi, kes tahab osta, peab praegu siis selle klauseli ära aktiveerima. Klausel mingi väidetavalt 50-60 miljonit eurot. Samuti ju Nico Williams tundub, et Barcelona on oma rahad kätte saanud jälle, et 50 miljonit nad vist saavad sellele Sanma Meisile saata sinna. Hispaania liigale oleks see hea. Ärme unusti 50 miljonit pluss maksud. Yeah. Pluss siis palka maksta. Noh, mis saab Merinost, Subimendist. Noh, juttu, et Arsenal otsib sinna positsioone lõud mängi, et Subimendi Merino mõlemad kandidaadid. Kui me vaatame, kas Cucurella nüüd Chelsea ennast kehtestab. Et noh, Chelsea ju tahtis ka samasugus Cucurella, kui Hispaanias oli. Juh, no, kes sellist Cucurella ei tahaks? Et, kui ta mängis Brightonis, no, kõik me nautsime seda mängu. Ja Chelsea noh, pigem ebaõnnestus. Aga no, siin on mees, keda eemil me ei näinudki. Joshua Zirkzee. Mehel Man Unitedga leping kotis näiteks. Et, ja see on huvitav, mida United teeb. Eks nemad tahavad ka sinna. Vaikselt tundub, et nad on selle oma boardroomi paika saanud. Selle Dean Ashfordi sai ka nüüd paika ära. Maksid niukale mingi kompensatsiooni. Ja Ten Hag ju jätkab, see on kui kindel. Et, kus juures tõi ka ju Ruud van Nistelrooy tagasi, siis selleks abi, või no, tagasi klubisse. Abiteenereks mingid oma assistentid valandas ära nagu Britid. Kas sa teise Hollandi legendi juttu nägid? Van de Vaart, mida ütles Declan Rice'i kohta. Ah, jah, et 100 miljonit ja mees on John Stonesil tagasi, et puhake jalga. Kordi Van der Vaart ise nagu kuradi, no tore, et ta reaalis mängis ja kurad saad mingi kurdi Hamburgi venn. Aga siis kes oda enamist ka läbi korra. Nagu see ei ole kasuks tema, see CV's, nagu see ei ole see plusspunkti. Selle nagu vaatasin ka, et ta oli siin reaktsiooni. Nagu see ei ole kunagi nagu tooma mängis. Paskotsi kindlasti on see mees, ma arvan. No Krasopas on rohkem tiitid võitnud. Ikkagi jääle. Ei, aga... Aga ma arvan, et see üleminekute suvi nagu, aga see EM seda nagu ma arvan nii palju nagu tegelikult ei mõjuta. Ei, no, enam me rääksime sellest, et see ei käi päris suur turniiri järgi enam. Et need saad mehed, kelle me oleme kõik nüüd rääkinud, nad on terve need viimased hooajad väga hästi mänginud. Ja, ainuke asi, mis siin ongi see, et muist turniiri ajal selle nii-öelda läbirääkimistega tegeleda, et mängijad saaksid nagu rahulikult turniirile keskenduda, mille pärast see virvar võib siis peale hakata ja siis ongi spordimeedia, kes nii-öelda tahab pealkirju numbest EM-il silma paistnud Nico Williams oli Barcelonasse. Reaalselt on Nico Williams juba 2 aastat kauem olnud nagu suurklubide huviorbiidil. Seitse mängu EM-il mõjutab palju vähem kui see kuradi 60 mängu, mis ta eelmise 2 hooaega teinud on La Ligas. Ei selles suhtes, ma arvan, meil tuleb väga, väga põnev jalgpallisuvi. Ja ma arvan, et selleks, no, nagu me rääksime, et La Ligal ja Barcelona oleks väga hea teinud Nico Williams. Ei oleks ikka väga seda vaja. Ja, La Liga ju elab tegelikult ka. La Ligale on vajalik see, et oleks Real Madrid Barcelona siuke nagu... Vastasseis. Ja sellepärast, et noh, me kõik... See, noh, vaata, see ongi, see maailm on ära jaatud, nagu vaata, mingi aeg oli, et seal on nagu Real Madrid Barcelona, Nike, Adi, Coca, Pepsi... Xbox, PlayStation. Ja nii edasi. Et see vastandumine sellest nagu toimib. Samade poliitikas on Trump, Biden, demokraadid, vabariiklased, et see vastandumine nagu toimib, inimesed valivad poole, tarbivad, hoiavad seda nii-öelda brändi teenust ja nii edasi. Et eks see on ka samamoodi jalgpallis ja kui La Ligas siin nagu Hispaanias Madrid võidaks siin järgmise 10 aastat ära, ega see nagu brändile kasuks ei tuleks ja seda on veel raske müüa. Miks nagu Prem on nii populaarne ja seda on kerge müüa, sest see on tasavägine. Kuigi noh, kas me saame seda nüüd öelda, kui City võitnud siin, ma ei tea, 4 järjest. Ja kui me nüüd toome välja Hispaania, siis... Toodi telegrammis ka vist välja ja kuskab ma nägin veel, et kas viimased 26-27 finaali Hispaania... 23 vist, jah. Et alati võidavad. Ja siis ainuke sest korda, kui Hispaania on kaotanud, siis on lihtsalt teine Hispaania klubi vasta saanud. Et noh, et kes siis, kus siis on tegelikult Premier League, kus siis on La Liga, kus siis on need tipud. Et, ja nüüd saame Hispaania kohta öelda ka, et täielikud Euroopa valitsejad pallialadel, et nii jalgpalli kui ka korvpalli valitsevad. Ja kui juures ükski jalgpalli, ükski riik, kelle varasemalt on 4-kordne Euroopa meistri. Ja esimest korda, jah. Et selles suhtes kõva laavutus ikka väga kõva. Hispaanlastel. Ja no, ega julge panustada ka selle vastu, et MM-il nad suur favoriidid ei ole. Et kui sa vaatad, et see, kes seal koosseisus on ju Morata, kes on 30. No Morataga on ka ju mingi jant käib. Laport on ka mingi 30,
29. Aga selle Morataga ikkagi korralik jant käib seal, et siin mõned jutud käivad, et lõpetab koondise karjääri ära üldse, et Hispaania meedia ja kõik vihkavad teda, aga eks ta ise ka siin auru pandi juurde, et noh, tegelikult kui me võrdame kunagi oli El Niño ja David Villa surindajad, kes olid ju Villa ja Xavi ja Iniesta kolmekesis, et seal no, siuks, et mälestad tuli lihtsalt silme, et kui need mehed mängisid koos 2008-2010, et noh, see ei ole see Hispaania, aga see, kuidas see Hispaania praegu mängib, see on vägev, et me teime siin võrdlusi Prantsusmaa 2018 versus 2024 nüüd. Et see 2018 oli nii palju parem. Ja kui me võrdleme 2010 Hispaania ja 2024 Hispaania, 2010 baadis oleme meie, ma arvan. 24 või 10 või? Yeah. Kumma mängu ma vaataksin? Ei, kumb võidaks oma ajal? Vaataks muidugi seda praegust. Aga jah, teise mängu sa jääd magama vahepeal ja siis vaatad hommikul 3-0 võit. Jah, 10 võidaks ju. Et noh. Ja, eks ta nii ole, et jalgpalli on tsükline. Aga meie fännisektoriga läheme siis nüüd väikesele suvepuhkusele. Järgmine episood peaks meil toimuma siis augustikuus, kui mu mälu ei peta 13. august, teisipäevane päev, kus siis heidame kiire pilgu algavale siis liigahooaegadele Euroopas. Vaatame, mis toimund on, mis ennustame oma siis nii-öelda tulevikku, aga paneme ka siis paika, et kas ennustame, kes seal premis top 4 asas lõpetavad ja need saab kõike kuulata. No teeme siis ühesõnaga kõvasti taustööd ja ennustame ja 13. august peaks ilmuma siis meie järgmine episood. Igaua meie puhkame, puhake teie ka, vaadake Eesti jalgpalli, toetage Eesti klubisi Eurosarjas, viige oma mõned krossid ja veeringud sinna, et Eesti jalgpallile on iga tegelikult euro vajalik, isegi kui see läheb Floralele, Vaadjale, Paidele, Kalevile või kellegile teisele. Aga meie poolt on tänaseks kõik ja hüva päeva. Nii on, nautige suve!